vorne kommt, können wir einen Applaus geben zu den Herrn. Je voulais que tu puisses être vraiment dans la présence de Dieu. Ich möchte, dass du wirklich in der Gegenwart Gottes bist. Commence à réaliser quelque chose à l'intérieur de toi. Fang an, etwas in dir, in deinem Inneren zu erkennen. Commence à réaliser la présence de Dieu en toi. Fang an, die Gegenwart Gottes in dir zu realisieren. Commence à sentir quelque chose à l'intérieur de toi. Fang an, in deinem Inneren etwas einfach zu empfinden. La Bible dit, là où il y a l'Esprit de Dieu, c'est là où règne la liberté. Die Bibel sagt, da wo der Geist Gottes ist, da ist Freiheit. Dis au Saint-Esprit, Sagt dem Heiligen Geist, je vais te sentir en moi, ich möchte dich spüren in meinem à Inneren. l'intérieur de moi. In meinem Inneren Je vais te sentir, möchte ich dich spüren, que mes oreilles spirituelles dass meine geistlichen Ohren t'écoutent, Seigneur, dir zuhören et que mon cœur und dass mein Herz reçoit ce qui vient de toi. das empfängt, was von dir kommt. Nous sommes en prière. Wir beten im Namen Jesus. Seigneur, je vais te sentir Heiliger auprès de Geist moi. Gottes, Je vais te voir, je Du vais te wohnst in mir. sentir, je vais comprendre ce Du que wohnst in tu mir. es, Seigneur. du redest Parce zu que mir innerlich, Lorsque tu es là, denn du Seigneur, bekennst tu in n'es mir, pas dass ich dem invisible. Vater gehöre. Lorsque tu dass es ich là, ein Seigneur, Sohn ce n'est Gottes pas que je dois te Du sagst chercher. mir, du La bist Bible da me und ich dit, darf là diese où deux ou Gemeinschaft trois mit se dir réunissent en haben, ton die nom, ganze tu es au milieu Zeit. d'eux. Ich danke dir, dass du in Voilà meinem pourquoi je Inneren viens en bist, prière, Seigneur. dass du Veränderung Je veux vraiment bringst in sentir ta meinem Inneren, présence en dass du moi. mich in meinem Je veux Inneren vraiment veränderst, t'écouter Herr. et comprendre ce danke que dir, tu Herr, es, Seigneur. Dass du Tu heute n'es zu pas mir loin reden de willst, moi. dass du Mais heute tu zu es mir là, reden Seigneur. willst, Herr. Tu n'es pas Oh loin Vater, de ich moi, möchte deine Jésus. Worte Mais ergreifen. tu es là, Ich Seigneur. möchte begreifen, Voilà was du pourquoi, mir sagen Jésus, willst, Vater. Je suis Ich là möchte, parce que Herr, je vais auf das hören, recevoir was du mir sagen quelque chose, willst. Seigneur. Ich Parle möchte, mon Vater, cœur, von parle à dir mon cœur, empfangen. parle à Ich mon möchte, âme, Herr, von dir parle à mon âme, verändert Seigneur. werden. Que le Rede zu temps que mir. je viens passer Rede ici zu mir. ne soit Rede pas zu en mir. vain. Du, Mais die Seigneur Bibel sagt, Jésus, Gott que je redet reçois auf die quelque eine chose de oder auf die particulier andere Weise, aber et que je wir reçois achten quelque nicht nur chose de drauf. nouveau. Herr, dass ich Je te heute prie, darauf Seigneur, de achte, te croire. wie du zu mir reden Ô willst. Père, Im Namen dans le Jesus. nom puissant de Jésus. Halleluja. Seigneur, nous te disons merci. Herr, wir danken dir, Parce que tu dis dans ta parole, weil du in deinem Wort sagst, là où deux ou trois se réunissent en ton nom, da wo zwei oder mehr in deinen Namen versammelt tu es sind, au milieu d'eux. so bist du mitten unter Nous denen. bénissons ta présence, Père. Wir segnen deine Gegenwart, Vater. Nous rendons gloire à ton nom, Jésus. Ja, wir geben deinen Namen die Ehre, Toi seul le vrai Dieu. du der einzige Gott. Prends le contrôle total de ce moment. Übernimm du die Kontrolle von diesem Moment Enseigne-nous, Jésus. und lehre uns, Jesus, Dans le nom puissant de Jésus. im Namen Jesus. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. On peut s'asseoir. Wir können uns hinsetzen. On acclame pour le Seigneur. Wir geben dem Herrn einen Applaus dabei. Le thème que nous allons partager ce soir, Das Thema vom heute Abend, la reconnaissance est source du pardon. die Dankbarkeit, Quelle von der Buße. La reconnaissance Von est der source du Vergebung. pardon. Die Dankbarkeit, Quelle der Vergebung. Nous allons lire dans Luc, le chapitre 15, le verset 16 à 24. Wir lesen im Lukas, Kapitel 15, Vers 15 bis 24. Il y a vers 16 bis 24. 16 bis 24 dann. Je lis au nom de Ich Jésus. lese im Namen Jesus. À partir du verset 16. Luc 15. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeait le pourceau, mais personne ne lui en donnait. Étant rentré en lui-même, il se dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, mon père,
j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fit émis de compassion. Il courut se jeter à son cou et le baisa. Le fils lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi, et je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, apportez vite la plus belle robe et la revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez les veaux gras et tuez-les, mangeons et réjouissons-nous. Je me limite seulement au verset 23. Okay, ich lese nochmal zur Erinnerung Lukas 15, Vers 16 bis 23. Da steht geschrieben, und er begehrte, seinen Bauch zu füllen mit den Schotten, die Schweine fraßen. Und niemand gab sie ihm. Als er aber zu sich kam, sprach er, wie viele Tagelöhner meines Vaters haben Überfluss an Brot? Ich aber komme hier vor Hunger. Ich will mich aufmachen und zu meinem Vater gehen und will zu ihm sagen, Vater, ich habe gesündigt gegen den Himmel und vor dir. Ich bin nicht mehr würdig, dein Sohn zu heißen. Mach mich wie einen deiner Tagelöhner. Und er machte sich auf und ging zu seinem Vater. Als er aber noch fern war, sah ihn sein Vater und wurde innerlich bewegt und lief hin und fiel ihm um seinen Hals und küsste ihn. Der Sohn aber sprach zu ihm, Vater, ich habe gesündigt gegen den Himmel und vor dir. Ich bin nicht mehr würdig, dein Sohn zu heißen. Der Vater aber sprach zu seinen Sklaven, bring schnell das beste Gewand heraus und zieht es ihm an und tut einen Ring an seine Hand und Sandalen an seine Füße und bringt das gemästete Kalb her und schlachtet es und lasst uns essen und fröhlich sein. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Que le Seigneur soit glorifié. Der Herr sei geehrt. La reconnaissance est source de pardon. Die Dankbarkeit Quelle der Vergebung. Nous sommes tentés de parler de la reconnaissance. Wir reden über die Dankbarkeit. Source de pardon aujourd'hui que j'ai ajouté. Quelle der Vergebung habe ich ja heute hinzugefügt. Dans ce texte que nous venons de lire, In diesem Text, was wir gerade gelesen haben, que beaucoup connaissent là, das schon viele kennen, on parle d'un papa qui était stable financièrement geht es um einen wohlhabenden Vater, et qui avait deux fils, der zwei Söhne hatte. l'aîné et son petit frère. Der Älteste und der Jüngste. Et la Bible parle, Und die Bibel berichtet davon, un jour le petit a demandé à son père de lui donner son héritage. dass der Jüngste eines Tages seinen Vater danach gefragt hat, sein Anteil, also sein Erbe zu bekommen. De lui donner sa portion de richesse. Dass er sozusagen seinen Teil von dem Reichtum seines Vaters zu bekommen. Parce qu'il voulait être indépendant. Er wollte unabhängig sein. Quand le petit frère demandait sa richesse ou bien son héritage, Als der jüngste Bruder danach gefragt hat, dass man ihm sein Reichtum gibt, sozusagen sein Erbe, il n'avait pas l'idée d'aller gaspiller cela. er hatte nicht vor, das Geld irgendwie wegzuschmeißen. Sag Il ich voulait mal être so. indépendant, Er wollte nur abhängig sein. il voulait utiliser cela. Der wollte unabhängig sein und er wollte dieses Geld benutzen. Papa a vu aussi que c'était une bonne idée. Und der Vater dachte sich, das ist eigentlich eine gute Idee. Il lui a donné Und er gab es ihm, parce que le fils a demandé. denn der Sohn hatte danach gefragt. Le Seigneur a beaucoup de ce que nous avons besoin. Der Herr hat so viel von dem, was wir brauchen. Si tu demandes, Dieu va te donner. Wenn du danach fragst, wird dir Gott geben. La Bible dit il est parti Die Bibel sagt, er ist gegangen et là où il était parti, und wo er hingegangen ist, il a mal géré ce qu'on lui avait donné à son père.
hat er das Geld von seinem Vater irgendwie mal also schlecht gemanagt. Nous avons aussi beaucoup de personnes que Dieu les a bénies. Wir haben so viele Leute, die Gott gesegnet hat. Dieu les a donnés. Gott hat ihnen gegeben. Mais le problème, comment est-ce qu'ils ont géré ce que Dieu les a donné? Aber das Problem ist, wie haben sie das verwaltet, was Gott ihnen gegeben hat? Ce n'est pas que Dieu ne bénit pas, Nicht, dass Gott nicht segnet, mais Dieu bénit. sondern Gott segnet. Et ce qu'il te donne, Und was er dir gibt, comment est-ce que tu gères cela? wie verwaltest du es? Lui ne savait pas que, lui croyait que son argent là, je ne sais pas, quand il dépensait ça, si ça devait encore se multiplier, je ne sais pas. Er dachte vielleicht, dass wenn er gerade dieses Geld ausgibt, wird es sich multiplizieren. Weiß C'est ich comme nicht. ça qu'il a terminé, il a fini tout ce qu'il avait avec le désordre qu'il faisait. Und so hat er einfach in seinem Leben, in dem Leben, was er geführt hat, das ganze Geld ausgegeben, was er hatte. La Bible dit, même à manger, il n'avait plus. Und die Bibel sagt, auch was zum Essen hatte er nicht mehr. Il est allé là où il y avait des fermiers, Und er ist einfach zu Bauern gegangen et là où on élevait les porcs. und wo man Schweine gezüchtet hat. Il voulait même attendre la nourriture que les porcs laissaient. Und er hat sogar darauf gewartet, das zu essen, was man also den Schweinen zum Fraß gegeben hat. Pour manger. Genau, der wollte Mais les gens qui von dem travaillaient essen. là-bas aussi ne lui permettaient pas, ne lui donnaient pas. Aber die Leute, die da gearbeitet haben, haben es nicht zugelassen. Faites attention dans ce que Dieu te donne ou bien dans des moments que tu as. Lasst uns einfach damit achtsam sein mit dem, was wir haben, beziehungsweise mit dem, was uns Gott gibt. Parce que dans cette ville, peut-être, il y avait des gens qui le voyaient comme est-ce qu'il farotait ou bien il gaspillait son argent. Denn in dieser Stadt haben bestimmt die Leute ihn gesehen, als er dieses Geld ausgegeben hat. Quand il était encore dans la période de cette vache gras, Als er noch in der Zeit von 7, wie heißt es noch? Fette Kühen, danke. c'est comme ça qu'il gaspillait son argent Und so hat er das Geld einfach ausgegeben. dans le désordre. Ja, in einem Leben ohne Sinn. Les gens le voyaient. Und Leute haben ihn dabei Maintenant, zugeschaut. quand il arrivait dans les moments de difficulté, Jetzt, dass er jetzt in schwierigen Zeiten il veut tourner gekommen vers les war, gens. wollte er sich zu den Leuten Quand on le wenden. regardait, mais toi, tu avais beaucoup d'argent. Und die Leute schauten sich ihn an und sagten, du hattest doch viel Geld. Est-ce que nous, là, tu nous reconnaissais même? Hast du uns in der Zeit irgendwie nur zugesehen? Maintenant, dans des moments de difficulté que tu comprends que nous existons. Jetzt in schwierigen Zeiten merkst du, dass wir irgendwie existieren. Voilà pourquoi même ce que les pauvres devaient leur laisser, ils ne devaient pas lui donner. Deswegen auch das, was die Schweine sozusagen zurückgelassen hätten, wollte man ihm nicht geben. Quand Dieu te bénit, il faut avoir la reconnaissance aussi des autres. Wenn Gott dich segnet, solltest du auch dankbar sein und den anderen irgendwie damit hineinziehen. Parce que lui gaspillait cet argent pour lui seul. Denn er hat dieses Geld einfach so ausgegeben, Mais für sich alleine. Verschwendet, genau. Danke. notre cœur de problème se trouve où? Aber wo liegt denn der Kern von unserem Problem? C'est par rapport à notre thème. Es geht ja um unser La Thema. reconnaissance est la source du pardon. Die Dankbarkeit ist die Quelle von der Vergebung. Dans ces moments difficiles qu'il traversait, In diesen schwierigen Zeiten, die er durchmachte, dans cette période de misère, in dieser Zeit der Elends, c'est là où la conscience commence à travailler. da ist irgendwie jetzt, ist er wieder zu ihm gekommen sozusagen. Il y a des moments parfois que le Seigneur permet qui sont difficiles, mais c'est pour te rappeler encore de sa présence. Es gibt Momente, die du durchmachst, die schwierig sind. Der Herr lässt sie zu, damit du dich an seine Gegenwart wieder erinnerst. Parce que quand le fils prodigue était là-bas avec son argent, Weil als dieser Sohn da irgendwo, dieser jüngste Bruder irgendwo da war mit seinem Geld, en aucun moment il pensa à son père tandis que l'argent était encore là. als er noch dieses Geld hatte, hat er nie an seinen Vater gedacht. Lorsque Dieu te bénit, Wenn Gott dich segnet, n'oublie pas la source. vergiss bitte nicht die Quelle. N'oublie pas celui qui t'a donné. Vergiss nicht denjenigen, der dir gegeben hat. Comme Job avait prêché un jour, Als Job eines Tages gepredigt la hat, reconnaissance nous amène à la source. die Dankbarkeit führt uns zu der Quelle. Nous amène à reconnaître qui a donné, qui nous a bénis. Es führt uns dazu zu erkennen, wer uns gesegnet, gegeben hat. Mais lui, dans ce moment qu'il était riche, qu'il avait ce bien,
Aber als er noch dieses Reichtum hatte und der noch viel Geld hatte, il ne pensait pas à son père. dachte er nicht an seinen Vater. Tandis que c'est lui-là qui lui avait donné cela. Aber sein Vater hatte ihm ja das alles gegeben. Mais quand il était dans les moments de difficulté, Aber als er dann in Schwierigkeiten war, c'est là qu'il comprend encore que Dieu et pardon, son père existaient. da ist irgendwie wieder in seinen Kopf gekommen, dass sein Vater existiert. N'attends pas d'abord des moments difficiles pour reconnaître la grandeur de Dieu et la main de Dieu dans ta vie. Warte nicht auf schwierige Momente, um die Größe und die Gegenwart Gottes in deinem Leben zu erkennen. Tu dois reconnaître Dieu à tout moment dans ta vie. Du sollst Gott in jedem Moment deines Lebens erkennen. Amen. Amen. Je disais qu'il y a des difficultés qui viennent dans nos vies qui a pour but de nous amener à reconnaître Dieu. Ich sagte, es gibt Schwierigkeiten, die wir durchmachen im Leben, die das Ziel haben, uns Gott erkennen zu lassen. Avec la famine qu'il avait, Ja, die Hungernot, die il er commence hatte. à penser. Und er fing an zu denken. Il dit vraiment moi, Und er sagte sich, aber je manque à manger, mir fehlt das Essen, tandis que j'ai un père. aber ich habe doch einen Vater. Il commence à reconnaître. Und er fängt an, irgendwie zu erkennen. La première des choses, Die erste Sache, il reconnaît d'abord qu'il y avait un père qui existait pour lui. er erkannte, dass es einen Vater gab, der für ihn existierte. La reconnaissance aussi, c'est un rappel de quelqu'un, de ce que quelqu'un fait pour nous. Die Dankbarkeit ist auch eine Erinnerung von dem, was jemand für uns getan hat. Il se rappelait que son père existait encore. Er erinnerte sich daran, dass sein Vater noch existierte. Ce qui était vraiment important dans sa vie, Was so wichtig war in seinem Leben, quand il se rappelait, als er sich daran erinnert son hat, père vivait encore. sein Vater lebte noch. Alléluia. Alléluia. Son père vivait Sein encore. Vater lebte noch. Et tant que son père vivait encore, Und solange sein Vater noch am Leben war, il pouvait encore avoir la richesse. konnte er noch dieses Reichtum haben. Ne te décourage pas malgré ce que tu traverses. Sei nicht entmutigt wegen dem, was du durchmachst. Parce que ton père vit. Denn dein Vater lebt. Il s'appelle Jésus. Er heißt Jesus. Celui qui t'avait donné avant, Derjenige, der dir vorhergegeben il peut te redonner encore plus que ce qu'il t'avait donné avant. der kann dir noch viel mehr geben, als das, was er dir mal gegeben hatte. Amen. Amen. Il se rappelait Er erinnerte sich, que j'ai un père dass er einen Vater hat. et il est vivant. Und er ist am Leben. Gloire à Dieu que son père était encore vivant. Ja, preis den Herrn, sein Vater war noch am Leben. Et si maintenant son père était mort, Wäre sein Vater schon gestorben quand il devait rentrer là-bas, und wäre er dann zurückgegangen, il devait trouver le grand frère. wäre er sozusagen auf seinen größten Et le Bruder grand frère gestoßen. peut-être qui est comme notre frère Job. Und sein ältester Bruder, der dann vielleicht wie unser Bruder Job ist. Maintenant, toi-même, dis qu'il va commencer d'abord à demander quoi? Also sag selber, was wird er anfangen zu fragen? in Que dem non, Fall? je suis revenu, je n'ai rien. Er wird sagen, ja, ich bin zurückgekommen, aber ich habe nichts mehr. Job, quelle sera ta réponse? Job, Dis-nous. was wirst du da machen? C'est compliqué. Es ist schwierig. C'est Es ist compliqué. kompliziert. Toi, tu avais pris ta part. Du hattest schon deinen Anteil dort genommen. Il n'y a plus rien pour toi Für ici. dich gibt es nichts mehr hier. Alléluia. Halleluja. Mais le Seigneur qui est ton Père, Aber der Herr, der dein Vater il ist, a toujours le réserve. der hat immer wieder eine Reserve Même für quand dich. le Fils est parti, Auch wenn der son Sohn Père weggegangen savait ist, qu'il y a toujours le réserve pour lui. sein Vater wusste, es gibt immer eine Reserve für Je ihn. veux dire à quelqu'un ce Ich soir, möchte jemandem sagen heute Abend, Dieu a le réserve pour toi. Gott hat eine Reserve für Ne dich. continue plus à pleurer ce que tu as perdu. Weine nicht mehr um das, was du verloren hast. Parce que Dieu te garde encore plus que ça. Denn Gott hat noch viel mehr für dich. Acclame pour le Seigneur. Gib dem Herrn einen Applaus. Alléluia. Halleluja. Il se rappelait, Er erinnerte sich daran, premièrement, qu'il a un père. erstens, dass er einen Vater hat. Et deuxièmement, Und zweitens, qu'il a commis un péché vers Dieu. dass er gesündigt hat vor Gott. Que j'ai péché contre le ciel. Ich habe gegen den Himmel gesündigt, hat er Il est gesagt. en train de reconnaître ses fautes. Er erkennt sozusagen seine Fehler. Il est en train de reconnaître ses péchés. Er erkennt seine Sünden. L'argent, il a pris ça à son père. Das Geld hat er von seinem Vater genommen. Mais il reconnaît qu'il n'a pas seulement
commis la faute devant son père, mais même devant Dieu. Aber er erkennt, dass er nicht nur diesen Fehler vor seinem Vater begangen hat, sondern auch vor Gott. Il faut comprendre, il y a des gens qui croient que lorsqu'il commet la faute devant une personne, cela veut dire qu'il est toujours agréable devant Dieu. Faites attention. Es gibt Leute, die denken, wenn sie irgendeinen Fehler, also jemandem gegenüber begehen, dann heißt es, dass sie vor Gott immer wieder wohlgefällig sind. Nous pouvons pécher par notre propre pensée directement envers Dieu, à travers nos mauvaises pensées, nos mauvais raisonnements. Durch unsere schlechten Gedanken sündigen wir vor Gott. Mais nous pouvons pécher aussi en travers notre prochain. Aber auch durch unseren Nächsten können wir vor Gott sündigen. Est-ce que vous comprenez cela? Verstehen wir das? Tu peux pécher dans ta chambre Du kannst in deinem Zimmer en sündigen, réfléchissant mal contre quelqu'un. während du schlecht über jemanden denkst. La personne n'est même pas au courant. Die Person weiß es gar nicht. Donc tu as péché contre Dieu. Also hast du sozusagen vor Gott gesündigt. Mais tu peux pécher contre Dieu en blessant directement une personne. Aber du kannst auch vor Gott sündigen, wenn du direkt jemanden belästigst. Tu as commis la faute devant la personne et devant Dieu. Du hast diesen Fehler vor der Person begangen, aber auch vor Gott. Et lui, il a compris qu'il avait commis double faute. Und er wusste, er erkannte, dass er zwei Fehler begangen Premier hat. ciel, Erstens gegen den Himmel, contre Dieu qu'il a péché. erstens vor Gott Et hat er deuxièmement, gesündigt. contre son père. Und zweitens dann vor seinem Vater. La reconnaissance de ce péché envers Dieu Also die Erkennung von dieser Sünde vor Gott lui a déjà donné le pardon. hat ihm sozusagen schon die Vergebung verliehen. Dieu ne pardonne pas seulement parce que les gens parlent, Gott vergibt nicht nur, weil die Leute reden, mais Dieu pardonne par rapport à l'attitude de notre cœur. aber Gott vergibt also von unserem Herz, von unserer Herzenhaltung heraus. Alléluia. Halleluja. Dieu ne pardonne pas comme nous. Gott verzeiht nicht wie wir. Parce que quelqu'un peut te demander pardon. Jemand kann dich um Vergebung Pardonne-moi par bitten. rapport à ce que je fais. Bitte vergib mir, also wegen dem, was ich getan Mais c'est habe. juste pour te faire plaisir. Aber das ist dir einfach, um ein bisschen Freude zu bereiten. Amen. Amen. Peut-être il a besoin encore que tu puisses lui donner quelque chose. Vielleicht braucht die Person genau irgendwas von dir. Mais dans son cœur, Aber in seinem il dit que Herzen tu crois même c'est quoi. sagte, was denkst du nur, oder was du Mais willst. chez Dieu, ça ne se passe pas comme ça. Aber bei Gott funktioniert es nicht so. Dieu, tu ne peux pas le tromper. Gott kannst du nichts vormachen. Il y a deux personnes que tu ne peux jamais mentir, c'est Dieu et toi-même. Es gibt zwei Personen, die du niemals belügen kannst. Das Die ist erstmal celui- Gott und das bist du. Dis celui qui est à côté de toi, Dieu te connaît. Sag dem einen neben dir, Gott kennt dich. Dis-lui, Dieu te connaît. Sag ihm, Gott kennt dich. Amen. Amen. Il a compris. Er verstand Il a reconnu ses péchés devant Dieu. und er erkannte seine Sünden vor Gott. Il a reconnu ses fautes. Er erkannte seine Fehler Et sans honte, und ohne Scham il dit que je vais retourner vers mon Père. sagte er, ich will zu meinem Vater zurück. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn, il faut reconnaître tes fautes devant le Seigneur. Ça t'ouvrira des portes. du sollst seine Fehler vor Gott erkennen, das wird dir Türen öffnen. À chaque fois que tu vas refuser de reconnaître tes fautes, Jedes Mal, dass du deine Fehler nicht erkennen willst, tu te bloques toi-même d'abord. dann machst du sozusagen eine Blockade vor dir selbst. Amen. Amen. Il a reconnu ses fautes Er erkannte seine Sünden et dit que je vais retourner à mon Père. und er sagte, ich gehe zu meinem Vater zurück. Sans honte. Ohne Scham. Je vais lui dire, je vais lui demander pardon. Ich will ihn um Vergebung bitten. Il y a des gens qui ont blessé les gens, Es gibt Leute, die andere verletzt mais haben, qui ont peur d'aller s'abaisser pour leur demander pardon. aber sie haben Angst davor, sich zu erniedrigen, um Buße zu tun. Ah, il va voir que je suis faible. Der wird sehen, dass ich schwach bin Il va dominer sur moi. und er wird über mich sozusagen herrschen oder Tu ajoutes ta dominieren. part. Und dann kannst du deins auch noch C'est hinzufügen. l'orgueil. Das ist einfach Hochmut. Alléluia. Halleluja. Reconnaître la reconnaissance de tes fautes Die Erkennung von deinen Fehlern va t'ouvrir d'autres portes. wird dir andere Türen öffnen. La reconnaissance est la source du pardon. Also die Dankbarkeit als Quelle der La Bible dit,
Die Bibel sagt, C'est comme ça qu'il a décidé de rentrer chez son père. so hat er sich entschieden, zu seinem Vater zurückzugehen. Dans son cœur, il avait reconnu déjà ses fautes. In seinem Herzen hatte er schon seine Fehler erkannt. Il dit que j'irai vers mon père. Und er sagte, ich will zu meinem Vater Je veux gehen. demander pardon à Dieu Ich möchte um Vergebung bitten vor et à mon Gott, père. aber auch vor meinem La Vater. Bible dit, Und die Bibel sagt, tandis qu'il était déjà de loin quand il partait chez son père, und als er noch fern war, als er unterwegs zu seinem Vater war, déjà son père l'attendait. sein Vater hatte irgendwie schon auf ihn Dieu gewartet. t'attend aujourd'hui. Gott wartet auf dich Il y a heute. quelque chose que tu gardes dans ton cœur Es depuis. gibt etwas, was du in deinem Herzen versteckst die ganze Zeit. Dieu veut que tu libères cela Gott möchte, dass du das einfach loswirst, pour qu'il t'accorde le pardon. damit er dir Vergebung Il gibt. y a 2023 ans, Jésus était mort Es gibt zwar also 2023 Jahren zurück ist à Jesus cause de tes gestorben fautes. wegen deiner Sünden. Tu n'as plus le droit d'avoir la banque ou bien d'avoir le dépôt de péché. Du sollst nicht mehr irgend so ein Konto von Sünden haben, Où tu gardes. wo du irgendwie Sünden Oh, la croix de hinterlegst. Golgotha avait déjà pris la place de banque là. Das Kreuz von Golgotha hatte schon den Platz von dieser Bank sozusagen genommen. Reconnais cela Erkenne es wieder. et Jésus va t'accorder le pardon. Und Jesus wird dir Vergebung geben. Acclame pour le Seigneur. Gib dem Herrn einen Applaus. La Bible dit quand il était déjà de loin, Die Bibel sagt, als er noch weit war, son père l'a aperçu. hat sein Vater ihn gesehen Son père était joyeux. und sein Vater war einfach voller Freude. Lui, il venait pour s'agenouiller devant son père Er kam, um sich vor seinem Vater hinzuknien, et commençait à renoncer ses fautes, um Vergebung zu bieten. tandis qu'il venait pour parler, Und als er kam, um zu de reden, dire à son père que je ne suis plus digne d'être son fils, ton fils. um seinem Vater zu sagen, ich bin nicht mehr würdig, dein Sohn zu heißen. Traite-moi comme l'un de tes Ja, mercenaires. geh mit mir wie einen von deinem Tageslöhner. Mais Aber la reconnaissance a amené la restauration totale dans la vie de ce fils et dans le cœur du père. ach so, okay. Diese Erkennung hat dann Vergebung gebracht in seinem Leben. Ta reconnaissance de tes fautes Die Anerkennung von deinen Fehlern amène la restauration totale de la place que tu avais avant dans le cœur de Dieu. bringt die Wiederherstellung von dem Platz, was du hattest, im Herzen Gottes zurück. C'est ce que beaucoup d'hommes ne parviennent jamais à faire. Und das ist das, was viele Männer nicht schaffen. Quelqu'un qui t'a blessé, Jemand hat dich verletzt il te demande pardon. und er bittet um Vergebung Tu lui dis je te pardonne. und du sagst, ja, ich vergebe dir. Mais oh, tu as gardé une case que tu lui as mis déjà. Aber du hast so ein Käfig auf die Seite gelegt, wo er drinnen ist. Tu ne vas pas dire à la personne je te pardonne, mais non. Du wirst nicht der Person sagen, ich vergebe dir, aber Tu lui dis que non, oui, oui, je te pardonne, c'est fini, c'est fini. du sagst ihm, ich vergebe dir und es ist wirklich vorbei. Mais l'autre jour, on te voit. Aber an einem anderen Tag sieht Comment man tu dich. ne causes plus avec telle personne? Warum redest du nicht mehr mit dieser Person? Non, je lui avais pardonné, mais vraiment, moi, avec lui, on ne peut plus marcher ensemble. Oh, ich hatte dieser Person schon vergeben, aber wir können nicht mehr miteinander laufen. Alléluia. Halleluja. Je lui avais pardonné, Ich hatte ihr schon vergeben, mais non, c'est fini pour moi. aber es ist jetzt vorbei. On für ne mich. peut plus être ensemble. Wir können nicht mehr unterwegs C'est que sein. tu n'as pas bien pardonné. Dann hast du nicht so richtig vergeben. Celui qui pardonne, il efface. Derjenige, der vergibt, der löscht auch. La restauration de fils prodigue, Die Wiederherstellung von dem jüngsten Bruder, la reconnaissance de fils prodigue also die Erkennung von dem jüngsten Bruder, était tellement a apporté la joie dans le cœur de son père. hat Freude im Herzen seines Vaters aufbereitet. Avant, quand il vivait dedans, Vorher, als er da gelebt hatte, on ne faisait pas le fête pour lui. hat man für ihn kein Fest veranstaltet. Mais quand il est revenu, Aber als er dann zurückkam il a reconnu ses fautes. und er seine Fehler erkannt hatte, On a fait la fête pour lui. dann hat man ein Fest für ihn À gemacht. maintes fois que tu renonces des mauvaises choses que tu fais, tu reviens vers Dieu, Dieu est content. Jedes Mal, dass du von deinen schlechten Wegen umkehrst, freut sich Gott. Amen. Amen. On a fait la fête pour lui. Man hat für ihn ein Fest gemacht. Il s'est abaissé. Und er erniedrigte sich. La reconnaissance nous amène à être humbles. Die Erkennung führt uns dazu, demütig zu sein. La reconnaissance nous amène à avoir l'humilité. Ja, die Erkennung führt uns dazu, Demut zu haben. Quelqu'un qui est reconnaissant est souvent humble.
Jemand, der erkennt, also der erkennt, der ist sehr oft demütig. Jacques chapitre 4, le verset 6. Jakobus 4, Vers 6. L'humilité est l'attitude de la reconnaissance. Ja, Demut ist die Haltung von der Erkennung, von der Dankbarkeit. Celui qui est reconnaissant, il a aussi l'humilité. Derjenige, der dankbar ist, der hat auch Demut. La Bible dit dans Jacques chapitre 4, le verset 6, Jakobus 4, Vers 6, da steht geschrieben. il accorde au contraire une grâce plus excellente. C'est pourquoi l'Écriture dit, Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Gibt aber desto größere Gnade. Deshalb spricht Gott widersteht den Hochmütigen und den Demütigen, aber gibt Gnade. Amen. Il y a des gens qui sont orgueilleux Es gibt Leute, die hochmütig sind, malgré dans la faiblesse. aber also trotz der Schwachheit, Quel que soit leur état, leur position, mais ils sont toujours orgueilleux. egal was für eine Stellung sie haben, sie bleiben einfach trotzdem hochmütig. Moi, j'ai déjà vu des gens comme ça. Und ich habe solche Leute schon gesehen. Quelqu'un vraiment qui veut mourir, Jemand will wirklich sterben, mais il garde toujours sa position d'orgueil. aber der behält einfach seine Stellung der Hochmut. La Bible dit Dieu résiste aux orgueilleux, Die Bibel sagt, Gott widersteht den Hochmütigen, il fait grâce aux humbles. aber den Demütigen gibt er seine Gnade. Lorsque tu fais quelque chose qui est négatif à quelqu'un, Wenn du etwas Schlechtes gegen jemanden machst, ça te coûte quoi de lui dire pardon? was kostet es dir einfach da, um Vergebung zu bieten? Ça ne va rien enlever sur toi, Das nimmt nichts von dir weg, ni sur ta beauté, nichts von deiner Schönheit ni weg, ni sur ton intelligence. nichts von deiner Intelligenz. Même nimmt tes es weg. diplômes, ça ne va rien enlever. Auch deine Zeugnisse nimmt es nichts davon. Parce que les gens croient, Denn die Leute glauben, lorsque je m'humilie devant une personne, wenn ich mich erniedrige vor einer la Person, personne ne va plus me respecter. dann wird mich diese Person nicht mehr respektieren. Alléluia. Halleluja. L'humilité précède la gloire. Demut kommt vor der Herrlichkeit. La reconnaissance nous amène à être humble. Die Dankbarkeit führt uns dazu, demütig zu sein. Bien-aimé de Dieu, tu Quel vas était manquer le dessein? certaines choses à cause de ton orgueil. Du wirst manche Sachen verpassen, nur wegen deiner Hochmut. Parce qu'il y a des gens qui ont besoin de t'aider, Denn es gibt Leute, die wollen dir helfen, mais comme on connaît que toi tu connais tout, aber weil man weiß, du weißt alles, personne ne va venir à ton aide. dann will dir niemand doch C'est helfen. qui? Celui-là? Non, pardon. Oh, wer ist das? Oh, der, nee. Parce qu'on Alles connaît gut. que toi tu connais tout. Denn jeder weiß, du weißt alles. Tu peux tout faire. Du kannst alles tun. Sois humble. Sei demütig. Amen. Amen. Sois humble. Sei demütig. Dieu résiste aux orgueilleux. Und Gott widersteht den Hochmütigen. Savoir confesser nos péchés est très important pour avoir le pardon. Wir sollen unsere Sünden zu erkennen, ist sehr wichtig, um Vergebung zu erlangen. Quand tu lis la Bible, Wenn du die Bibel liest, la Bible dit ceci dans 2 Chroniques chapitre 7, le verset 14. dann sagt die Bibel in 2 Chroniker, Verset 14. Chapitre 2, verset 14. 2 Chroniker, Kapitel 2, Vers 14. La sœur Anissé peut nous lire ça. Die Schwester Anisse kann uns das bitte lesen. 2 Chroniques 7. Ok, je lis alors. Verset 14. 2 Chroniques 7, verset 14. 2 Chroniker 7, Vers 14. Voilà. Lis d'abord en allemand. Ich lese hier im Namen Jesus. Wo fängt es an? Meine Böse unter mein Volk sende, wo mein Volk über dem mein Name ausgerufen ist. Pasteur, je peux commencer verset 13, bitte? Ok. Wenn ich den Himmel verschließe, ab Vers 13, und kein Regen fällt, oder wenn ich der Heuschrecke gebiete, das Land abzufressen,
Und wenn ich eine Pest unter mein Volk sende und mein Volk, über dem mein Name ausgerufen ist, demütigt sich und sie beten und suchen mein Angesicht und kehren um vor ihren bösen Wegen, dann werde ich vom Himmel her hören, ihre Sünden vergeben und ihr Land heilen. Voilà. Amen. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et si te détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Ce n'est pas seulement chercher l'Éternel, Nicht nur den Herrn suchen, mais savoir reconnaître ses fautes aber seine Sünden erkennen zu können et confesser cela. und sie auch bekennen. C'est comme ça que le Seigneur dit, So sagt der Herr, je vais exaucer leurs prières. ich möchte deren Gebete erhören. Ce n'est pas seulement le fait de venir prier, demander à Dieu, Nicht nur da zu kommen und Gott da nach irgendwelchen Sachen zu fragen, mais nous devons savoir confesser nos péchés. sondern wir sollen unsere Sünden bekennen können. La Bible dit, si nous disons que nous ne péchons pas, Die Bibel sagt, wenn wir sagen, dass wir nicht sündigen, nous faisons Dieu menteur. dann sagen wir, dass Gott sozusagen ein Lügner ist. Alléluia. Halleluja. Mais qu'est-ce que nous devons faire? Aber was sollen wir denn Nous tun? devons confesser nos péchés. Wir sollen unsere Sünden bekennen. La Bible dit, celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Die Bibel sagt, derjenige, der seine Sünden versteckt, sozusagen, der kann nicht vorwärts Ce n'est kommen. pas le fait de parler en langue que tu es en communion avec le Seigneur. Ja, nicht weil du in Zungen redest, heißt es, dass du in Gemeinschaft Le bist mit dem Herrn. Saint-Esprit ne quitte pas dans la vie d'un croyant, Der Heilige Geist verlässt nicht das Leben von einem Gläubigen. mais le péché attriste le Saint-Esprit. Aber die Sünde macht den Heiligen Geist traurig. Parce que beaucoup de gens croient que oui, j'ai le Saint-Esprit ne quitte pas, le Saint-Esprit est là. Denn viele denken, ja, ich habe den Heiligen Geist, der kommt nicht weg, der bleibt da. Et il peut marcher n'importe comment, le Saint-Esprit est là. Und sie können einfach, wie sie wollen, wandeln und der Heilige Geist Mais ce que bleibt tu da. dois comprendre, Aber was du verstehen solltest, quand la Bible dit n'attristez pas le Saint-Esprit, wenn die Bibel sagt, mag nicht den Heiligen Geist traurig, je prends toujours l'exemple d'un homme et une femme qui sont mariés. dann nehme ich immer das Beispiel von einer Frau und einem Mann. Also Vous die êtes mariés à verheiratet la sind. maison, Ihr seid zu Hause in eurem Haus tu as blessé ta femme, und du, der Mann, du hast deine Frau verletzt. et puis tu lui demandes de te servir la nourriture. Und dann fragst du sie, dir Essen zu geben. Ça doit être seulement Maman Claudine. Das kann nur Mama Claudine sein. Je ne sais pas si vous comprenez ce que je dis. Ich weiß nicht, ob ihr das versteht. Amen. Amen. Donc, tu as blessé ta femme. Du hast deine Frau verletzt Et und dann sagst du gleich, ja, ich habe Hunger, bitte gib mir Essen. la personne est attristée. Die Person ist da traurig. Ce n'est pas qu'à un moment là, vous avez divorcé, non. Es ist nicht so, als wärt ihr sozusagen geschieden. Vous habitez dans la même maison, Nein, ihr wohnt im selben Haus. mais parfois au lit maintenant, il y a les épines. Aber manchmal im Bett gibt es einfach so, wie heißt es? Epin? Donc, vous dormez maintenant dos à dos. Ja, gibt es Dornen. Ihr schlaft sozusagen jetzt mal Rücken zu Rücken. Ça ne va pas t'arriver. Amen. Amen. C'est comme ça aussi avec le Saint-Esprit. Und so ist es auch mit dem Heiligen Geist. Lorsque nous commettons des fautes, Wenn wir sozusagen Fehler begehen, le Saint-Esprit est avec nous. ist der Heilige Geist mit uns. Mais nous l'avons attristé. Aber wir haben ihn traurig gemacht. Et il y a un problème maintenant qui ne va pas agir. Und es gibt dann ein Problem, was dann kommt. C'est parce qu'il n'y a pas la communion. Aber das ist nur, weil da keine Gemeinschaft mehr Mais herrscht. lorsque nous confessons nos péchés, Aber wenn wir unseren Sünden bekennen nous reconnaissons nos fautes, und wir erkennen unsere Sünden, c'est comme ça que nous restaurons notre communion avec le Saint-Esprit. so können wir unsere Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist Et c'est wiederherstellen. la même chose aussi dans nos foyers. Und das ist das Gleiche auch in seiner Ehe. On a des problèmes. Wir haben Probleme. On a souvent des problèmes. Wir haben manchmal Probleme. Mais nous demandons pardon. Aber wir bieten um Vergebung. Et on avance. Und dann gehen wir Et tu nous vois weiter. toujours Und joyeux. du siehst uns immer fröhlich. Alléluia. C'est la Amen. même chose aussi pour le Seigneur. Das ist genau das Gleiche für den Herrn. La reconnaissance est la source du pardon. Die Anerkennung, also die Vergebung,
die Dankbarkeit die Quelle von der Vergebung. Ce que tu reconnais vers le Seigneur Was du erkennst vor dem Herrn, t'accorde le pardon. das bringt dir Vergebung. Ce que tu reconnais envers quelqu'un Was du erkennst vor einer t'accorde le Person, pardon das bringt dir et Vergebung. te restaure Und das bringt dir et t'ouvre encore les Wiederherstellung. portes de la Und das, bénédiction. und das öffnet dir wieder Türe der Segnung. Nous allons nous tenir debout. Wir wollen jetzt aufstehen zum Tu Beten. vas dire à Dieu Du wirst Gott sagen, de t'aider à avoir toujours la reconnaissance Et c'est- envers Dieu soll dir helfen, immer dankbar zu sein ihm gegenüber et à reconnaître aussi tes fautes. und deine Sünden, Fehler zu Que tu ne erkennen. gardes pas tes fautes, Dass du deine Fehler nicht irgendwie versteckst, mais que tu reconnais tes fautes. sondern dass du deine Fehler erkennst. Nous sommes en prière. Wir beten im Namen Jesu. Seigneur, je viens prier de Dieu gloire. La Bible me Gott im dit, Himmel, wir preisen dich. celui qui garde Danke ses für dein Wort. transgressions ne Danke dir für prospère dein point, Wort, Herr. mais celui qui l'avoue obtient Vater. miséricorde. Je viens prier, Seigneur de Dieu gloire, afin que tu m'aides, Jésus-Christ de Nazareth, à être une personne qui ne va pas garder mes fautes, qui ne va pas multiplier. Mais Seigneur, que je sois prêt, Seigneur, à renoncer. Que je sois prêt, Seigneur de Dieu gloire, à venir vers la source, Seigneur, quel que soit ce que je pouvais être ou pouvais faire. Je te prie, Seigneur de Dieu gloire, aide-moi. Aide-moi, Seigneur de Dieu gloire. Seigneur Jésus-Christ, aide-moi dans le nom puissant de Jésus. Tu vas prier. Du wirst beten. Le fils prodigue avait péché Der jüngste Bruder, der hatte gesündigt. et il a commencé à parler à Dieu. Dann hat er angefangen, zu Gott zu reden. Je ne sais pas qu'est-ce que tu ressens dans ton cœur qui peut être une séparation, Ich weiß nicht, was du spürst in deinem Herzen, was eine Blockade sein qui peut être könnte, une barrière was eine Wand sein könnte entre toi et ton Dieu. zwischen dir und deinem Gott. Tu vas dire à Dieu, Du wirst Gott sagen, pardonne-moi, vergib mir. je renonce à cela. Ich gebe das auf. Je viens avouer cela Ich möchte das jetzt irgendwie bekennen et pardonne-moi. und vergib mir. Commence à parler au nom de Jésus. Fang an, zu deinem Gott zu reden. Seigneur im mon Namen Dieu, Jesus. Papa, je viens te prier de tes gloires. Que tout ce que moi je commets, Papa, qui ne te reflète pas dans ma vie, Seigneur. Je viens prier enfin que tu m'aides, Jésus. Que mes pensées soient pires, Yahweh, Seigneur. Que mes pensées avec les autres, que mes pensées autour, Jésus, soient pures de gloire. Que toute pensée malice, que toute pensée qui ne vient pas de toi, que je peux avoir contre mon frère, que je peux avoir contre ma soeur, que je peux avoir contre, Seigneur, mon prochain, Seigneur, ne soit plus mon partage. Mais je viens prier, Jésus-Christ de Nazareth, que tu me donnes les pensées pires, Jésus, qui m'aidera, Seigneur, à être irréprochable devant toi. Pardonne-moi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Quand la Bible dit, si nous disons que nous ne péchons point, nous te faisons commentaire, Jésus. Je viens prier que tu me pardonnes, Jésus. Aide-moi à ne pas garder quelqu'un dans mon cœur. Aide-moi, Seigneur, à ne pas parler de mensonges. Aide-moi, Seigneur, à ne pas vivre dans le péché. Mais à chaque fois que je serai, Seigneur de gloire, Seigneur de gloire, dans l'égarement, rappelle-moi, Seigneur, comme tu as fait, Seigneur de gloire, au fils prodigue, Seigneur. Tu lui as rappelé et il est revenu vers toi. Voilà pourquoi je viens te prier, Seigneur. Aide-moi à se rappeler. Aide-moi à se rappeler. Aide-moi à se rappeler, Seigneur. Zogro is there. Zing me zogro.